Oke guys, balik lagi di channel Poros Borobudur. Angin kencang, waspadalah. Hujan lebat dengan angin ribut bisa meninggalkan pohon-pohon yang ada di jalan. Dan bagi penduduk yang tinggal di lereng-lereng pegunungan sebaiknya berwaspada, karena jika hujan lebat tidak berhenti itu bisa longsor. Sebaiknya waspada. Sebentar. Halo? Oh, saya terjebak. Ya, ini harus berteduh dulu ini. Hanya berhenti. Sampai di mana tadi? Oh ya, setiap orang hati-hati, waspada, yang penting selamat daripada nekat tapi celaka.